daleh lom. Kiban nyang geukheun nikmat ilée. Tanyoe nyoe lewat nyoe dalam dunia, adakah ada nikmat di sini? Ada. Di balik daripada nikmat ada yang namanya, nyang kon nikmat geuboh nan deungon cobaan. Nikmah. Ataupun afat meunyoe dalam bahasa Arab jih. Peue treuk makna afat? Sesuatu yang tidak menyenangkan. Nikmat yang sebenar-benar nikmat, neubi kaedah, neubri pemahaman bak geutanyoe. Wa kullu syai'in ma'aka minallah yuqarribuka ilallah fahuwa ni'matun. Nyan nyang geukheun nikmat. Kiban nyang geukheun nikmat? Apapun yang telah ada bersamamu, wahai manusia, sedikit banyaknya, itu bukan patokan. Apapun nyang ka lheueh geujok lé Allah, apapun bentuknya, nyoe teugeukheun apapun kan, bék neubayang keu péng, bék neubayang keu dolar, bék neubayang keu perak, bék neubayang keu méuh. Peue treuk cit, peue treuk nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Nyang jelas nyang na bak geutanyoe malam nyoe bandum nyang ka na teuinoe lam masjid nyoe, nyang na sajan geutanyoe, kita punya nyawa pribadi-pribadi. Lôn na nyawöng, droen na nyawöng. Lôn na nafah, droen na nafah. Droen na pakaian, lôn na pakaian. Droen na kupiah, lôn na kupiah. Nyoe aju nyang na inoe bak geutanyoe. Laén tapeugah ju hana, hana deuh taeu. Neupeugah bak geutanyoe lé ureuëng nyang leubeh muphom, lé ureuëng nyang arif, jangan salah engkau menafsirkan nikmat. Apa yang dikatakan dengan nikmat? Bagaimana definisi nikmat? Nikmat yang sebenarnya adalah dia datang dari Allah. Allah memberikan itu kepadamu dengan bentuk apapun yang Allah sukai untuk dirimu, yang dengan benda itu ada bersamamu, kamu bisa lebih dekat dengan Allah. Dengan benda nyan tanyoe jeuet taibadat keu Allah, nyan teungku nikmat. Contoh, tanyoe ngon gasien kan, taibadat, nyan göt gasien teungku ngon kaya. Tanyoe ngon cacat teuingat keu Allah, nyan göt cacat ngon sehat jasmani lagée gob. Lagée ureuëng peugah, ureuëng putra na ni disabilitas. Hana gaki, hana jaroe, hana mata, hana nyoe, hana jih. Dianggap manusia yang cacat, manusia yang penuh dengan kekurangan, kan? Nyan ureuëng nyan nyang meunang. Uroe nyoe gobnyan talo ngon geutanyoe dalam dunia. Teungoh uroe kiamat ureuëng nyan nyang meunang. Inilah hakikat kemerdekaan yang sebenarnya. Siapa orang yang menang pada hari akhirat? Yang menang bak hari akhirat, yang glah bak neraka. Yang bisa dilepaskan daripada, yang bisa melepaskan diri daripada ganasnya api neraka, kamulah yang merdeka. Yang merdeka inoe lam donya soe? Kon geutanyoe kheun goe. Nyan tameutuléh-tuléh nyang kon, nyan awak tuléh, meudroe lé tuléh tai tuboh. Nyang nyoe merdeka tameutuléh lam Quran. Qad aflahal mu'minun, allazina hum fi salatihim khasyi'un. Siapa manusia yang merdeka dalam dunia? Di antara lain adalah orang yang telah merdeka hatinya. Di saat salat, engkau bisa merasakan rasa takut yang sebenarnya kepada Allah. Até nyang khusyuk lam seumayang, nyan keuh nyan ureuëng nyang merdeka. إن الله وملائكته يصلون